بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Адэкӏэ пыдощэ гьэкъидэм хьэмжи. Илъэс кӏуам и гугъу тщӏауэ щыта Аллахь Тэхьэлэр гьэршым теуващ жиӏэу къызэрыкӏуэр. Абы иужькӏэ гьэршым щытеувакӏэ абы къокӏыж Аллахьыр зэрылъагэр, лъагапӏэм зэрыщыӏэр. Жытӏэри ар зэпкърытха. Иджы Къурӏэным аят къыхохуэ Аллахьыр и гъусэщ жиӏэу зыгуэрхэм. Псалъэм цӏыхум и гъусэ, псоми я гъусэщ жиӏэу мис ауэдэурэ а и гъусэ псалъэр къыхэщрэ къокӏуэ. Иджы лъагэ пэтрэ, а лъагапӏэм щыӏэ пэтрэ зэригъусэр дауэдэу, дауэ ар къызэрыдгурыӏуэнур? Аитӏур зыр зым пэщӏэувэж жыпӏэу, ауэдэ упщӏэ зыгуэрым къигъэувынкӏэ хъун. Мис абы щхьэ занщӏэу ар къыпищауэ жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм Ибн Таймие, ауэдэу зэпыту къыщӏихьаращ жаӏэм аятхэр. Аращи, нобэ Алыхьым жиӏэмэ, дызэрыхуежьэнур Аллаху Тэхьэлар цӏыхухэм зэрагъусэр, дауэдэу? Цӏыхухэрами, мэлэӏичхэми, жынхэми, псоми дауэдэу ар къызэрыдгурыӏуэнур, мис абы дыхуей. Къытхуеджэт аятхэм. Не бывает тайной беседы между тремя, чтобы он не был четвертым, или между пятью, чтобы он не был шестым. Больше их или меньше, он всегда с ними, где бы они ни были. А потом в день воскресения он поведает им о том, что они совершили. Поистине Аллах знает обо всякой вещи. Абы ипэ иджыри зы аят итӏэ. Дэнэ фыщымыӏами ар фи гъусэщ жери. Ит ар? Не печалься, ведь Аллах с нами. Или не бойтесь, я с вами. Ауэ ар иужькӏэ. Къеджэ, адэкӏэ, адэкӏэ къеджэ. Не скорби, ибо Аллах с нами. Адэкӏэ. Не бойтесь, ибо я с вами, я слышу и вижу. Поистину Аллах с теми, кто богобоязнен и кто творит добро. Будьте терпеливы, ибо Аллах с терпеливыми. Сколько малочисленных отрядов победило многочисленные отряды по воле Аллаха, Аллах с терпеливыми. Мис аятхэм псоми еплъыжу щытмэ, дэ дей къыхощ Алыхьыр я гъусэщ мыуэдэхэм жери, ящӏыгъущ, я гъусэщ жери. Ауэ абы имытым дежым де аятитыр ипэми къыхэхуа, дэнэ фыщымыӏами, ар фэ фи гъусэщ жери. Дэнэ фыщымыӏами, ар фэ фи гъусэщ жери. Аль-Хьэдид, Аль-Хьэдид гъущӏ жыхуиӏэ сурэм хэтщ ар. Иджы дауэдэу Аллахь Тэхьэлэр дэнэ фыщымыӏами фызэригъусэр жыпӏэу щытмэ, зэригъусэр и щӏэныгъэмкӏэ, зэрищӏэмкӏэ, сыт ящӏэми. Мис ауэдэу къызэрыбгурыӏуэнур. Ещӏэ. И щӏэныгъэмкӏэ я гъусэ. Я лэжьыгъэр елъагъу. Дэнэ щымыӏами, сыт хуэдэ зэман имытами. Дэнэ щымыӏами, псалъэм папщӏэкӏэ щӏым тетми, тенджызым тетми, зэманкӏэ жэщми, махуэми, унэм щӏэсхэми, губгъуэм итми, псори и зэхуэдэ Аллахь Тэхьэлэм ещӏэ, хэт сыт ищӏэми. Етӏуанэу аят къыхэхуэр цӏыхуищ зэбгъэдэтӏысхьэрэ щэхуу зэпсалъэмэ, е цӏыхуитху зэбгъэдэтӏысхьэрэ щэхуу зэпсалъэмэ, а цӏыхуищым еплӏанэр Алыхьыращ, а цӏыхуитхум еханэр Алыхьыращ, жери. Араӏэ? Мис ауэдэу къокӏуэ. Ане щыр Алыхьым плӏы ещӏ, тхур Алыхьым хы ещӏ. Зэрищӏыр дауэдэу? Ещӏэ ялэжьыр, жаӏэр ещӏэ, жиӏэурэ и щӏэныгъэр нос. Мис ауэдэу къызэрыбгурыӏуэнур. Щымрэ тхумрэ нэхъ хэхауэ щхьэ къыжиӏауэ пӏэрэ жиӏэнкӏэ хъун зыгуэрым. Цӏыхур и закъуэу псалъэми, етӏуанэу Алыхьым зэхех, ара? Цӏыхуитӏ зэпсалъэми, ещанэу Алыхьым зэхех, ара? Цӏыхуипщӏми, епщыкӏузанэу Алыхьым зэхех. Ауэ щымрэ тхумрэ нэхъ щхьэ нэхъ къыхихауэ пӏэрэ жыпӏэу щытмэ? Абы теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм жаӏэр нэхъыбэ дыдэу зэхэтӏысхьу, зэбгъэдэтӏысхьу зэпсалъэ зэуэршэрхэр, щэхуу зэпсалъэхэр е щы е тхущ жаӏэ. Е цӏыхуищ бгъэдэтӏысхьэу зопсалъэр, е цӏыхуитху зэхуэтӏысхьэу зопсалъэ. Аращ жаӏэ апхуэдэу къыщӏыхигъэщар а бжыгъитӏыр. Хэти нэгъуэщӏхэми жаӏа а бжыгъитӏыр къыщӏыхигъэщар апхуэдэу цӏыхуищ е цӏыхуитху зэхэтӏысхьэри зэпсэлъати, мис абыхэм ятеухуауэ къригъэхауэ Аллахь Тэхьэлам аятыр жиӏэ. Къывгурыӏуа? Ар абы и купщӏэм егупсысмэ ара, амырамэ, сыт хуэдэ бжыгъэми я гъусэ ещӏэ Аллахь Тэхьэлам хэт сыт ищӏэми. Мис ара адэкӏэ къыпещэри, а бжыгъэм нэхърэ нэхъ мащӏэми, а бжыгъэм нэхърэ нэхъыбэми ар абыхэм я гъусэщ щӏыжиӏэр. Ауэдэ къыпыт аятым. Жаӏэ сыт тэфсир зыщӏхэм, муфэссирхэм. А Мадинэ дэс мунафикъхэр, журтхэр зэхэтӏысхьэжти, зыр зым еӏущащэу зэхэскӏ. Муслъымэнхэм я ӏей гуэр жаӏэу къыщагъэхъун папщӏэ, я жагъуэ ящӏын папщӏэ. Муслъымэнхэми я гум щӏыхьэт ар, ауэдэ щалъагъум дей. Мис апхуэдэрэ зэманым текӏри, яхуэмышэчыжу бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам дей кӏуэри бгъэдалъхьауэ щыта, хуэтхьэусыхахэу щыта. Мис абы щыгъуэ унафэ ищӏауэ щыта, муслъымэнхэм зэхамыхыу зыр зым феӏущащэу фызэхэмыс жери. Къывгурыӏуа? Ауэ итӏанэкӏи я щхьэ зэханатэкъым а гупым. А ящӏэнур ящӏэти, Аллахь Тэхьэлам мис мыуэдэу къригъэхащ мы аят. Мис а нетӏэ дыкъызэджа аятхэр къригъэхащ. Сытми дэ иджыту мыбы къыхэтхыну дызыхуейр и гъусэщ зэрыжиӏэрэ, ауэ зэригъусэр дауэдэу жыпӏэу щытмэ, и щӏэныгъэмкӏэ я гъусэ. Итӏанэ, мис ауэдэу зыщӏэхэр игъэшыну акӏэ къокӏуэ. Алыхьыр и гъусэ дэнэ щымыӏами, итӏанэ къемэт махуэм абыхэм ящӏар къажриӏэжыну, къаригъэщӏэжынущ жери. Къаригъэщӏэжынущ жери нэгъуэщӏ зыри жиӏэ. Азаб къатрилъхьэнуи жиӏэ, жыхьэнэмэкӏэ згъэпшынэнуи жиӏэ. Ар къудей ар жеӏэри зэфӏокӏ. А зымкӏэ къыбгурыӏуэн хуей занщӏэу зэригъэшынэр. Къемэт махуэм къащӏэжыну абы ящӏар ялъагъужынущ жиӏэу щытмэ, къигъэшынура. Итӏанэ мы аятым ехьэлӏауэ, мис а зэӏущэщэным аятым ехьэлӏауэ Имам Ахьмэд ибн Хьэмбэл и псалъэ щыӏэ. Аллахь Тэхьэлам аятыр щӏэныгъэкӏэ къызэӏуихри, щӏэныгъэкӏэ зэхуищӏыжащ, жери. Щӏэныгъэкӏэ къызэӏуихри, щӏэныгъэкӏэ зэхуищӏыжа. Щӏэныгъэкӏэ дауэ къызэрызэӏуихар жыпӏэу щытмэ, мес щым еплӏанэр аращ, тхум еханэр аращ. Ауэдэу щыжиӏэкӏэ, ещӏэ жиӏэура, ещӏэ. Иужь дыдэм деи Аллахь Тэхьэлам псори ещӏэ, жери еухыж. Ипэм деи щӏэныгъэ къыхохуэ, икӏэм деи щӏэныгъэ къыхохуэ. Сытми, Алыхьыр и гъусэщ жиӏэм щӏэныгъэ ӏуэхур къызэрыхэщыр къыдгурыӏуэну дыхуейуэра мыбы. Зэригъусэр езыр яхэтура, е яхэсура, ара дызыхуейр. Адэкӏэ иджы нэгъуэщӏ аятхэм дыхохьэ а и гъусэм теухуауэ. Жиӏэ сыт? Ла тахзан инна Аллаха ма'на. Умынэщхъей, Алыхьыр ди гъусэщ. Ар хэт жызыӏар? Ар бегъымбарым саллаллаху алейхи уассаламым и гъусэ Абу Бэкр Аллахь арэзы зыхуэхъунум жриӏауэ Аллахь Тэхьэлам къыжиӏэжура. Дэнэ дей ар абы щыжриӏа? Бгъуэнщӏагъым щыщӏэсым щыгъуэ, хьиджрэ щащӏым щыгъуэ. Хьиджрэ ящӏу бгъуэнщӏагъым щыщӏыхьам, а мушрикхэри къащыкӏэщӏыхьам, Абу Бэкр радиаллаху анхум и гум щӏыхьауэ щыта бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам беӏэрыхьэмэ зыгуэр къращӏэнущ жери. Мис ар бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам абы щыдилъагъум жриӏауэ щыта, умынэщхъей, умынэщхъей, къэгъанэ уи нэщхъеягъэр. Дэ Алыхьыр ди гъусэщ. Дэ Алыхьыр ди гъусэ. Дэ Алыхьыр ди гъусэ зэрыжиӏэм япэрауэ дыкъещӏэ, ди ӏуэхур зытетыр ещӏэ, етӏуанэрауэ къыддэӏэпыкъуну, къыддиӏыгъыну ди ӏуэхур, жиӏэура. Ура. къыддэӏэпыкъуну, ди ӏуэхур къыддиӏыгъыну. Мис ар щӏыгъун хуей. Ещӏэ, ещӏэри къыддэӏэпыкъуну. Ауэдэ щыщыткӏэ Алыхьым дыкъыщищӏэкӏэ икӏи къыщыддэӏэпыкъунукӏэ щӏэнэщхъеин ӏуэхум хэлъым, жиӏэурэ. Абы дежым де Абу Бэкр жиӏахэм щыщу а гупым жи, ауэ моуэ тӏэкӏу зрагъэзыхамэ дыкъалъагъунут. Ауэ зрагъэзыхакъым. Алыхьым ищӏа апхуэдэ. Аятым къыхэтхыр сыт жыпӏэу щытмэ, къыхыдох аятым Аллахь Тэхьэлэр зэригъусэр, зэрыщӏыгъур. Хэт зыщӏыгъур? Муслъымэнхэм. Дауэдэ зэрыщӏыгъур? И щӏэныгъэкӏэ, и щӏэныгъэм щӏыгъужу къадэӏэпыкъу, къадеӏыгъ. Акӏэ Аллахь Тэхьэлэр Муса алейхьэссэламымрэ Харун алейхьэссэламымрэ къепсалъэу мис а Фирхьэун дей фыкӏуэ щыжиӏам щыгъуэ, дошынэ зыгуэр къыдищӏэнкӏэ щыжиӏам, хуэдэу къажриӏэжат, Иннэни маӏакума асмаӏу уа ара, сэ фэйтӏум сывигъусэ, зэхызох икӏи солъагъу. Зэхызох икӏи солъагъу. Яни фымышынэ, фыщымышынэ, сэ сывигъусэщ. Сэ сывигъусэ, сощӏэ къекӏуэкӏри, сощӏэри сывдэӏэпыкъуну, вдэсӏыгъынущ. Абы къинэмыщӏауэ, мы аятым Аллахь Тэхьэлэм зэрызэхихыр, зэрилъагъур, апхуэдэ сыфэт зэриӏэр къыхыдох. Ара? Солъагъу, зэхызох, жиӏа. Аллахь Тэхьэлэм мис апхуэдэ сыфэт зэриӏэр абы къыхыдох. Акӏэ, Инна Аллаха ма'аллазина ттакъэу уаллазина хум мухьсинун. Аллахь Тэхьэлэр и гъусэщ тхьэшынагъэ зыхэлъхэмрэ цӏыхуфӏхэмрэ. Зэхэм я гъусэщ. Тхьэшынагъэ сыт зиӏысыр? Тэкъуар. Тэкъуа жиӏэм зыгуэрым ущышынэн, зыгуэрым фӏэлӏыкӏын, зыщыбдзеин жиӏэурэ. Псалъэм папщӏэкӏэ губгъуэм урикӏуу, улъамцӏэу, банэ хэту щытмэ, а банэхэм уахуэсакъыурэ, къыпэпкӏухьурэ узекӏуэу щытмэ, банэм щышынащ жаӏэ. Банэм теухуауэ тэкъуа хэлъщ жаӏэ, хьэрыпхэм ауэдэу къагъэсэбэп псалъэ. Ауэдэурэ уэрикӏи диным щызепхьэм и дей хьэрэмхэм ущыщту, защыпхъумэу, гуэныхьым уащышыну мы дунейм утету щытмэ, тэкъуа пхэлъщ жыпӏэ хъуну. Ихьсаныр сыт-тӏэ зиӏысыр? Цӏыхуфӏ жиӏам. Зэхэфха псалъэр? Дэнэ я къыздихэхуэр? Ихьсан. Джибрил алейхьэссэламыр къеупщӏауэ щыта бегъымбарым саллаллаху алейхи ва сэллэм. Сыт ихьсан зиӏысыр жери? Сыт жриӏа? Плъагъу хуэдэу ибадэт пщӏыну, умылъагъуми, умылъагъуми уэ укъызэрилъагъур пщӏыуэ. Плъагъу хуэдэу Аллахьым ухуэпщылӏын жи, уэ умылъагъуми езым укъелъагъу. Мис ар ихьсан. Ауэ ар сытым ехьэлӏауэ зэрыихьсаныр жыпӏэу щытмэ, ибадэтхэм, нэмэзым псалъэм папщӏэ теухуауэ ихьсаным мис ара. Ауэ ӏуэхугъуэ къэскӏэ езым теухуауэ ихьсан иӏэж. Псалъэм папщӏэкӏэ ӏэщыр щыбукӏым и дей, щыфӏэбгъэжым и дей ихьсан зыхэбгъэлъ жиӏауэ щыӏэ. Ара? Дауэдэ ихьсан зыхэбгъэлъынур? Сэр жану плъын, ӏэщри щабэу теплъхьэнкӏи фӏэбгъэжынщ, жери. А, мис абы, мис а ӏэщым теухуауэ ихьсан зэрыблэжьынум мис ауэдэу. Аращи, ӏуэхугъуэ къэскӏэ езым ехьэлӏэжауэ, теухуэжауэ ихьсан щыӏэ. Ихьсаным мис мыращ жыпӏэу псоми теухуауэ зыуэ пхужыӏэну, атӏэ ӏуэхугъуэ къэскӏэ хэхауэ езым екӏужу ихьсан иӏэж. Абакӏэ, уэсбиру, инна Аллаха ма'а ссабирин, зыхуэвгъэшэч, шыӏэныгъэ зыхэвгъэлъ, жи Алыхьыр шыӏэныгъэ зыхэлъхэм я гъусэщ. Унафэ ещӏ, зыхуэвгъэшэч, шыӏэныгъэ зыхэвгъэлъ, жери. Уэсбиру, сабр, сабр жиӏэу щытмэ, шыӏэныгъэ, зыпӏыгъын жиӏэурэ, дэн дей икӏи гуэныхьхэм защыпхъумурэ зыпшыӏэн, псапэ къэпхьэфын папщӏи зыпшыӏэн, дэн дей шыӏэныгъэ пхэлъын хуей, пхэмылъу зыри пхуэщӏэну. Сынэ. Мис ауэдэу ущыту щытмэ, Алыхьыр уи гъусэщ. Алыхьыр уи гъусэу. Мис мыбы къыхощ Алыхь Тэхьэлэр зэригъусэр. Хэт зи гъусэр шыӏэныгъэ зыхэлъхэм? Дауэдэ зэригъусэр? Къадиӏыгъыу, къадэӏэпыкъуу. Иужь дыдэу зы аят дыкъоджэжри, гуп цӏыкӏу дапщэ жи, гупышхуэхэм текӏуар Алыхьым и ӏизынкӏэ. Алыхьыр шыӏэныгъэ зыхэлъхэм я гъусэщ жери. Яни гупыр цӏыкӏу пэтрэ, мащӏэ пэтрэ, итӏани Алыхьым къадиӏыгъри къадоӏэпыкъури ятокӏуэм нэхъ гупышхуэм. Ар сыт иӏысым ехьэлӏа? Сыт иӏысым ехьэлӏа? Щӏатекӏуэр сыт? Щӏатекӏуэр Алыхь Тэхьэлэр шыӏэныгъэ зыхэлъхэм я гъусэщи ара. Къещӏэ, къелъагъу, къадиӏыгъри ара. Иджы мис а аят блэкӏахэм ипкъ иткӏэ дэ тхужыӏэну сыт? Алыхьыр цӏыхухэм е къигъэщӏахэм зэрагъусэр тӏууэ зыхедз. Зыр псоми зэригъусэ щӏыкӏэр, маийэ аммэ жаӏэ, псоми зэригъусэ щӏыкӏэр. Маийэ аммэ. Ар дэнэ дей къызыхэща жыпӏэу щытмэ, мис а япэ ита аятитӏым къыхэща. Дэнэ фыщымыӏами фи гъусэщ. Цӏыхуищым еплӏанэр аращ, цӏыхуитхум еханэр аращ, жери. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр ещӏэ, жиӏэура. Ящӏэр ещӏэ. Ялэжьыр ещӏэ. Ещӏэри къемэт махуэм щхьэж езым ищӏам теухуауэ жэуап иригъэхьынущ, жиӏэура. Маийэ аммэ, псоми зэригъусэ щӏыкӏэ, ар япэрейра. Етӏуанэрей ӏыхьэр маийэ хъассэ, хэхауэ зыгуэрхэм зэригъусэр. Яни хэхауэ зыгуэрхэм зэригъусэр. Хэт ар жыпӏэу щытмэ, муслъымэнхэм зэрищӏыгъура, зэригъусэра. Маийэ хъассэ. Дауэдэ муслъымэнхэм къазэрыщӏыгъур жыпӏэу щытмэ, къазэригъусэр дауэдэ жыпӏэу щытмэ, япэрауэ ещӏэ я ӏуэхур зытетыр, етӏуанэрауэ къадеӏыгъ, къадэӏэпыкъу, къехъумэ. Мис ар а иужьрей аятитхум къыхэща. Тэмэм. Итӏанэ Алыхьыр уи гъусэу уэ пщӏэри ищӏу, абы къищынэмыщӏауэ зыгуэр къыбдиӏыгъын папщӏэкӏэ, муслъымэн къудей ирикъу, муслъымэна къудейр, абы щӏыгъуу зыгуэр пхэлъын хуей. Мис а тхьэшынагъэ пхэлъын хуей, шыӏэныгъэ пхэлъын хуей, лъакъуэ абы къыпигъэува, адэм деж зыгуэр къыпоувэ. Цӏыхуфӏхэм, тхьэшынагъэ зыхэлъхэм, шыӏэныгъэ зыхэлъхэм. Мис апхуэдэурэ. Итӏанэ тхьэшынагъэм теухуауи, цӏыхуфӏыгъэм теухуауи, шыӏэныгъэм теухуауи цӏыхухэр зэрызэмыщхьым хуэдэу, хэт нэхъ мащӏэу хэлъщ, хэт нэхъыбэу хэлъщ, хэт нэхъ ину хэлъщ, хэт нэхъ цӏыкӏуу хэлъщ. Мис апхуэдэ къэпсу Алыхь Тэхьэлэр икӏи узэригъусэр, къызэрыбдэӏэпыкъур. Нэхъыбэу пхэлъмэ, нэхъыбэу къыбдэӏэпыкъуну. Нэхъ мащӏэу пхэлъу щытмэ, нэхъ мащӏэу къыбдэӏэпыкъунура, нэхъ мащӏэу уигъусэнура. Гурыӏуэгъуэ. Иджы дыдэу мыбы теухуауэ жытӏэжынур Аллахь Тэхьэлэр цӏыхухэм я гъусэщ. Жытӏэмэ, Аллахь Тэхьэлэр аршым и щхьэм щыӏэщ жыхуиӏэм зыкӏи пэщӏоувэ. Аитӏур зыкӏи зэныкъуэкъукъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, Аллахь Тэхьэлэр цӏыхухэм зэрягъусэ щӏыкӏэмрэ цӏыхухэр езыхэр зыр зым зэрыпэгъунэгъу щӏыкӏэмрэ зэщхьым, зэхуэдэ аитӏур щӏызэбгъэпщэни, щӏызэбгъэщхьыни щыӏэкъым. Сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, Аллахь Тэхьэлэм езым дэ къыджеӏэ, езым хуэдэ зыри зэрыщымыӏэр. Езым хуэдэ зыри зэрыщымыӏэр. Итӏанэ Аллахь Тэхьэлэр ди гъусэ, си гъусэ жыпӏэу щытмэ, ӏэмал имыӏэу къыббгъурытын хуейуэра? А? Ауэдэ къикӏыххэкъым ар уегупсысу щытмэ, араӏым кърагъэкӏыр, зыгуэр си гъусэщ жыпӏэм и дей, ӏэмал имыӏэу къыббгъурытын хуей. Хуейм, атӏэ сыкъещӏэ, жыпӏэурэ псалъэм папщӏэкӏэ гъуэгум дрокӏуэ, дыкъыдокӏухьри. Мазэри ди гъусэщ, жаӏэ хьэрыпхэм. Мазэри ди гъусэ. Яни мазэри ди гъусэу зокӏуэ. Дауэ зэригъусэр? Мазэмрэ цӏыхухэмрэ я зэхуакум дэлъщ, зэхуакушхуэ дэлъщ. Итӏанэ уи гъусэу жыбоӏэ, итӏанэ уи гъусэу жыбоӏэ. Зэригъусэр дауэду? Мис абы Аллахь Тэхьэлэр ебгъэщхьынуи къекӏуэм, дауикӏ, ауэ ар къыбгурыӏуэн щхьэкӏэ, тӏэкӏу гъунэгъу хъун папщӏэ жытӏэурэ апхуэдэ щапхъэр. Мыр нэхъри къыщӏыхэдгъэщыр мис а ашарийхэм, абы щӏыгъужауэ джэхьмийхэм, абы нэхърэ нэхъ ӏейуэ езыгъэлейуэ суфийхэм яхэтщ. Аллахь Тэхьэлэр дэни щыӏэщ, жаӏэу. Дэнэ деи щыӏэщ, жаӏэу. Мыбдеи щыӏэ, модеи щыӏэ, щӏыпӏэ хэхаи иӏэкъым, жаӏэу. Ар имам Ахьмэд бин Хьэмбэл щызэхихам щыгъуэ игъэщӏэгъуауэ щыта, ар дауэ? Нтӏэ щӏыпӏэ фӏейхэми, пхъэнкӏий идзыпӏэхэми абыхэми щыӏэу ара, жаӏэу. Ар къезэгъэрэ жыпӏэну хуей. Итӏанэ ар къызэремызэгъым и нэщэнэу Аллахь Тэхьэлэр езыр къызэрыбгъэдэмытыр. Мис аят къэтщтэнзи, Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам и гъусэм сытыт жриӏар? Умынэщхъей, Алыхьыр ди гъусэщ, жриӏат Абу Бэкр. Абдежым де езыр къабгъурыту, езы Аллахь Тэхьэлэр къабгъурыту къапщтэу щытмэ, абыхэм къабгъурыту, джаурхэм къабгъурымыту, апхуэдэу къыбгурыӏуэн хуей мэхъу итӏанэ. Абыхэм я гъусэу, мыбыхэм ямыгъусэу. Ауэдэу жаӏэм ашарийхэм. Псоми я гъусэщ жаӏэ. Мис абыхэм ухуишэну, абы жаӏэр жыпӏэу щытмэ. Аращи, къызэрыбгурыӏуэн хуейр и щӏэныгъэкӏэ ди гъусэ. Къыддеӏыгъ, жыпӏэу мис ауэдэу къыбгурыӏуэн хуейуэра. Ар аращ.